وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ХӀанз Ӏа хьадайтача хаттарах, юридический университет яьккхай аз, моллагӀа Ӏаьдала белхашта юкъе цхьа болх бе мегаргбий аз. Диъ мазхӀабо хьарам даьд йоах, Илисха-Юртара Хьажо хьарам даьд йоах, яхар. ТӀаккха из диъ мазхӀабо из хьарам даьр хьога аьнна Ӏалам саг малув? ТӀаккха цхьаккха Ӏаьдала болх метте ма гӀолаш, Илисха-Юртара Хьажо хаьтта хоаддаьд хьога аьннар малув, ши хӀама ма дий. Цудухьа Ӏаьдала болх яхар-м йоккха оагӀув ма йий. Ишколе хьо вахача Ӏаьдала болх беш ма вий хьо, больнице вахача Ӏаьдала болх беш ва хьо, заводе вахача Ӏаьдала болх беш ва хьо, шахте вахача Ӏаьдала болх беш ва хьо. Ӏаьдал яхар-м йоккха хӀама ма йий. Цудухьа, ам бакъда, да, законах хоттаденна долаш дола хӀама шога да, депутатий болх а, прокурорий болх а, следователий болх а, цар белхаш кӀезига шога да, судей болх а, цун эркера шога ба цун болх, судья е прокурор яхаш вола ши саг е, адвокат яхаш волаш вола саг е, следователь яхаш вола саг е, депутат яхаш вола саг е. Цар белхаш шога да чӀоагӀа. ХӀана? Хьукма тӀакховда безаш ба уж. Ер хьукма иштта да, ер иштта хила йиш я, ер иштта хила йиш яц яхаш цу тайпара. Дуккха дарж нийсдолаш шарӀо могадеш дале а, но чӀоагӀа конкретно шарӀо могадеш йоацаш йола пункташ нийслу царна юкъе. Цу мо моттигашка-м избегать де деза саго. ЦаӀ, шоллагӀа, зулам деча наькъа тӀа балха саг ваха йиш мичай цхьаннахьа а, из хаьдда ма дий. КхоалагӀа, Ӏаьдала болх, Ӏа аьнначул тӀехьагӀа, масала, мохк лорабеш латташ долаш дола эскар да. Цхьацца наькъаш лорадеш латташ йола ГАИ пункт я, кхыяр я, кхыяр я, кхыяраш я. Цу тайпара уж моттигаш хилар-м парз кифаят оал цох. Цу тайпара тоаба мехка обязательно хила езаш ма йий. ХӀана аьлча, ГАИ Ӏаьдала балха ваха йиш яц яхаш дола къамаьл диъ мазхӀабо а даь дац, Илисха-Юртара Хьажо а даь дац. Уж наькъаши ГАИ яхаш йола хӀама-м вай Хьажа, Дала къайле цӀенйойла, из мехках ваьнначул тӀехьагӀа мара хьайолаеннаяц. Цудухьа Дала нахага дита долаш дола хьукмаш да, масала, наькъа тӀа Ӏоотташ дар маслахьат яхаш йола оагӀув теркалъеш йолаш. ХӀана аьлча ши саг наькъа тӀа гӀолла дӀа-хьа ваха ма везий. А дӀа-хьа волаш хилча низам хила деза хьа, цхьанне вокхунна мешать дергдоацаш. ТӀаккха мешать деш царна юкъера цхьаъ бехке валар гуча а даргдолаш. Из оагӀув лораеш латташ ба нах мара бац хьа. И бокъо йоацаш саго машен хоахкаргйоацаш, и хахка бокъо йоаца машен лелаергйоацаш. И дӀахо наькъа тӀа, дий хьона, кхы а зуламах хӀама хургдоацаш, наьха низам лораде оттаяь йолаш йола оагӀонашта юкъера оагӀув ма йий из. Цудухьа йоккха моттиг я хьа Ӏаьдала болх яхари, йоккха моттиг я хьа юридически оагӀув яхари. Цудухьа Ӏа фу де деза? Шортига дӀа а ваха, цхьа дийша саг волча Ӏо а хайна хьайна. Хье бе воаллаш бола болх цунга дӀа объяснить бе, хьажал, укх структуре ер болх бе воалл со, аьнна. Вот цу дийшача саго хьайна объяснить даь хӀама хьадергда Ӏа. Цудухьа мегаш а, мегаш доацаш хӀамаш доаккх цу юкъе. ШоллагӀа, диъ мазхӀабо мишта оал хьога, Ӏаьдала болх бе йиш яц. Масала, исламский государство я-кх вай ер. Диъ мазхӀаб дайча болаш яхар исламский государстваш ма йий. ТӀаккха цигара паччахь хьахилча обязательно ма дий, Ӏаьдала арми хьаоттае обязательно ма дий. Цудухьа харцахьа дар малагӀа дар да, нийсса бусалба дина латташ йола пункта духьал цхьаькха пункт оттаяр, из дӀа а йоаккхаш, бокъо луш йоацаш йола. Цу тайпара из пункт Ӏочуоттаеш депутаташа беш бола болх а, цу пункта царна хьукам деш судьяс беш бола болх а, из пункт чакхъяккха еза яхаш прокуроро беш бола болх а, е пункт чакх ца яьккхача яггьяц яхаш адвокатас беш бола болх а. Вот уж хаьдда бусалба дина духьал йолаш йола пункт. Вот цу пунктаца цар болх беш йола момент, вот из опасный моменташ я. ТӀаккха цудухьа бусалба дино Ӏобиллача наькъаца царна ший никъ дӀа а хьожаш, чакхвала хьажа веза, миччахьа мехка дӀаэтта волаш вола прокурор вар, судья вар, кхы вар, кхы вар, кхы вар, дийшача нахага из оагӀув хоатташ волаш, моллагӀа оагӀорахьа моттиг хьатӀалохаш, цу дино яхаш долча хӀаман дӀакӀал оттае хьожа а хьожаш, е наха хьавӀашагӀделла закон яхаш йола хӀама. Ший болх дӀаэттар иштта ваха веза.